mute 3 and 4, mute 3 and 4, please. Check. Bueno, pues el día de hoy es jueves 20 de marzo. Jueves 20 de marzo. Se encuentra aquí Luis García. Acá el chaleco de mi amigo Abraham. Acá andamos nosotros. ¿Qué estamos haciendo el día de hoy? Estamos presenciando los ensayos de MTV que viene a hacer filmaciones en este Spring Break 2014. Por supuesto, pues nosotros estamos a cargo de todo el lado técnico. Y digo, si se oye perfectamente mal es porque yo no fui el ingeniero. A huevo. Y ¿Quién menos... sabe quién es el ingeniero? Pinche gabacho. Resetting stage for Afrojack sound check. Se oye así ese sonido. Ok, bien, ahorita acabamos de presenciar a los raperos que ensayaron. Vamos a ahorita presenciar a Afrojack haciendo su soundcheck desde las turntables, desde el DJ booth que está exactamente ahí donde se va a parar Afrojack a echarse unas buenas rolas el día de hoy, unos Justin, buenos if you mixes. can head to stage. Ese fue así como el de que vente a chambear, ya todos estamos acá esperándote. Y bueno, muy bien, van a lanzar audio solamente de ahí de cabina para probar el sonito. Acá tenemos unas lámparas HDMI que son a gas. Son, yo creo, van a ser entre 5,000 y 10,000 watts cada una. Tenemos tres. 4,000. O sea, 16,000 watts en iluminación para el escenario. Seguimos aquí en Cancún transmitiendo totalmente en grabación para todos ustedes, amigos de YouTube. Les saluda a su amigo Abraham, DJ Diesel Y el chaleco. DJ Chaleco. Luis García, DJ Chaleco. Ay, por supuesto, Vladi arribando al lugar.